Evet değerli dostlar, herkese merhaba. Bugün Arçelik buzdolabı arızasına geldik. Çift kapılı bir dolap için müşterimiz bizi aradı. Buzluğu altta, soğutucusu bölüm üstte olan bir model. Müşterimizin şikayeti dolabın üst tarafında soğutmanın yetersiz olduğuyla alakalıydı. Biz de geldik, gereken kontrolleri yaptık ve buzdolabının kompresöründe arıza olmadığını, gaz ve dryer yani gaz filtresi ile alakalı bir sorun olduğunu tespit ettik. Ve şu anda müşterimizin gaz filtresini değiştirdik. Birazdan tekrardan işlemimize devam ederek dolabımıza gaz dolumu yapacağız. Ve akabinde müşterimizin bu şikayetini de gidermiş olacağız. Sizler de bu tarz arızalar veya şikayetler yaşıyorsanız bir servisten ya da bizden destek alarak bu probleminizi çözebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.